ma Ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu malanglang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu malanglang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Ya, siapkan biar nanti kedua pengantin bisa memasuki gedung, ya. Untuk mengiringi masuknya pengantin ke dalam gedung, Kami persembahkan sebuah lagu dari lagu Timor. Bapak Burju, mana Bapak Burju? Sini, sini. Duduk kamu. Burju mari. Pertama, Bapak Ibu sekalian, kita berikan jalan, ya. Masuk, masuk, pinang, insong, kongga. Bayar, bayar dengan piring gandum. Ikan kasih dan menengah arah. Masuk, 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 pinang, gandum. Ya, songon i ma di anak dohot parbadari. Nunga ro hamu sian bagajoron ni Tuhanta na mangalap. Dison dipasahat nami ma parbibir. Asa pir ma pongki, pauluan ma tarluang. Pir ma tondimuna di anak nami dohot parumaen nami. Tubu di nari, lujuluju ma angka pancamotan. Horas ma hamu anak nami dohot parumaen. Botima. Hita hasupason, boi hita marlas ni roha manguburhon anak dohot boru na sian huria i, laho manjalo pasupasu parsangapi. Di las ni rohamuna i amang, keluarga Hutauruk, keluarga Simaremare, rap hita marlas ni roha di bagasan. Hata naung saut do hamuna, Tuhanta ma na manumpahi sahat tu paujunghon ni ulaon i. Jadi dison inang, ro do hami dongan saulaonmu sian ina Salasa di las ni roha i. Si Bunga, si Turki, Turki. Las ma roham damang Simaremare, gabe Tuhanta ma di hamuna hasupason. Dilehon di hamuna gogo. Asa tongtong songon hata ni pandita i nangkiningan, na tamba sipingkiran, tamba silas ni roha. Musik ma, jalang. Jalang ma musik i. Ala tongtong do asi dohot denggan ni basana, boi hita tongtong dirahut holong, tongtong di bagasan hahipason hita rap di bagasan tingki on. Ima di na ro hita sian ingananta ganup, di na mangudurhon anak dohot boru di huria i, di na manjalo pamasumasu parbagason pardongan saripeon. Ima laenami di bagasan tingki on, tongtong di bagasan hahipason hita sahat tu bagasan tingki on. Asa tampulon ni asi bagandi ma di dolok ni pangarantoan. Horas ma antong hamu, si raja ni dongan sahuta nami Raja Hutauruk, ala tung tangkas do hubereng hami hamu, tangkas hian marsipaingiringan. Hami sian dongan sahuta, molo au secara pribadi ma hulahula do au tu hamu, molo mungkin saja pospos. Alai ala sian dongan sahuta do hami na ro, berarti sisada anak do hita apala di bagasan tingki on. Alani las ma roham inang. panogunoguon i. Gabe, ro. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Amanta na martua Debata. Parhorasan ma nang di hita na marhula marboru, na nirarok ni holong. Amangboru, di bagasan tingki on las rohanta. Marhite i naung taundurhon nangkin i anakhonta tu jolo ni Tuhan manjalo pasupasu mardongan saripeon. I ma borunami naung gabe parumaenmu, anakmu na gabe inanami. Alani i ma angka amangboru, namborunami saluhutna pomparan ni Ompu si Raja Hutauruk. Nunga nangkok hami tu bagas di bagas tuamu. Bagas na marampang na marjuon, sigomgom na sapanisi. Di las ni rohanami angka amangboru, huboan hami do siluanami marhite boras pir. Asa maminta hami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu angka na mangihut dapot songon nidok ni natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna amangborunami, namborunami, lumobi ma di anakhonta i, lujurjur ma nang di angka pansalongan. Indonesia dapot panuhatan. Panuhatan gabe ma di hita na marboru, panuhatan horas. I ma na marisihon marhite hita guru dohot sitongkitongki. Amangborunami saluhutna, tu ari na mangihut on. Molo tung nangkok hamu angka amangboru tu dolok, dapot hamu ma panatapan na uli. Molo tung tuat pe hamu tu jae, tio ma buat tahuonmuna angka amangboru. Di na mamolus pe hamu di na hornop i, salonganmuna ma antong angka pangarantoan i. Asa gurgur ma pansamotan, gurgur nang pansarian tu roha ni Amanta na martua Debata. Laos songon i ma nang sitongkitongki amangboru. I ma na taparsintar jala mangido hita tu Amanta Debata. Asa anggiat di hita na marhula marboru, lumobi di anakhonta i, tu ari na mangihut dapot ma sitongkitongki tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua angka amangboru. Aek ni liang lahat ma inna, lambok baen paridian. Tu dia pe amangborunami saluhutna namborunami, lumobi ma di anakhonta i, tusi ma dapotan parsaulian. Asa bagot do na marhahathon, dolok do na marrobean. Horas ma hami na pasahathon tu hamuna amangborunami, martambatamba ma nang di hami na mangalehon. Hupasahat hami ma tu raja. Mauliate ma di Tuhanta, parhorasan ma nang di hita saluhutna. Di hamu si raja ni hulahulanami, si Mare Aritonang dohot di hula ni hulanami. Lumobi ma di sangap ni si raja ni hulahulanami saluhutna, sian bona ni ari sahat tu hulahula na bolon. Amang raja, inang soripada, di na nangkok hamu tu tonga ni jabunami na martua sian sigomgom pangisina. Di na marlas ni roha hita tutu angka tulang, i ma marhite ni anakhonta i. Naung manjalo pamasumasuon parbagason marhite naposona i, anaknami na gabe helamuna, borumu na parumaennami. Di las ni rohanta i angka rajanami raja bolon, marhite di angka tangiangmuna, diboan hamu do marhite parbue pir. Hata ni natuatua na mandok, pir hata pinin, tonggi haraton tubu. Pir ma tondi madingin, horas ma tondi matogu. Asa pir. Songon i ma angka tulang, diboan hamu dope itak gurgur, sitongkitongki. I ma na marisihon di ampang. Anggiat ma dalan ni tangiangta i, na marhula na marboru, asa gurgur ma pansarian, gurgur pansamotan di hita na marboru. Songon i pisang sitongkitongki. Las tonggi ma tutu di hita na marhula na marboru, tauhon hamu tu ari na mangihut. Tuat hami tu toruan, tauhon hami ma marhite di angka tangiangta tu ari na mangihut. Rajanami, las mangihut, i ma dengke, dengke sahat, dengke upa. Annon pe tangkas pasahaton ni raja i, ai sai sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Asa hujangkon hami ma di hamu saluhutna si raja ni hulahulanami dohot rombongan ni uhum. Songon i di hulahula nami, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula na poso. Asa dohonon nami ma hata ni natuatua. Asa bagot ma tutu na marhalto, dolok na marhurian. Horas ma hami pamoruonmuna manjalo. Martambatamba di hamu angka si raja ni hulahula nami na mangalean. Sidok boti ma hami, gabe ma jala. Nang dohot raja ni hulahula. Nuaeng ro hami hulahula nami, ito, eda, na laho pasahathon. On ma na boi tarbahen di nasa ni borumuna, parumaen nami, anak nami, na gabe helamuna. Uli pe songon hulahula nami na boi tarbahen hami. Las ma rohamuna manjalo. Sai asi ma roha ni Tuhanta. Sai lindungi parumaen nami. Parumaen nami dohot helamuna i. Lindungi tiang dorna. Asa tamba eda ito. Songon na didok ni hata ni natuatua ma eda ito. Sai sititi ma na siompa. Uli pe songon na marlapak hami anak ni Hutauruk. Sai godang ma Betul. Nga piga roha? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Dua nai, dua nai. Dua nai, sia. Apa sia tu? Ala. Urusan ni anak kota. Dia lakon na marhahamaranggi. Dia. Jalo. Sada nai, sada nai. Nunga, nunga. Nunga. Baen hamu ma sian, asa hupasahat hami tu amangborunta. Molo di pengantin na isi. Dison ro do hami tulangmu. I ma di ari na uli ari na denggan on, di na manjalo pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta na pinasahat ni naposo ni Tuhan i. Di na mamungka keluarga na imbaru ho, hamu na dua. Nunga tung las roha ni badan nami, uli nang roha ni tondi nami. Molo tung di tingki on pe bere, hupasahat hami dengke na ganjang, dengke na makmur. Tuson ito, tuson sipanganon. Tuson ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Amanta na martua Debata tu tingki ari na mangihut ro. Asa las ma roha ni badanmu nang uli nang roha ni tondim. Molo tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami, ndada tois nami manang na holip nami. Molo tung na mangholip pe hami, lam ma nami holip tu tingki ari na mangihut ro. Antong dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa sititi gompang langlang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, las ma roha ni badanmu, uli nang roha ni tondim, sidok boti hami di ho, di hamu na dua bere. Mauliate, salam. Ah, nunga be. Dohot do hami marlas ni roha di bagasan sadari on. Ala nunga tangkas sahat tu ho bere, pamasu-masu ni ate. Marhite on ma roha nami, kebetulan mambuat dengke na ganjang, dengke sisundun. Asa anggiat ma ganjang. Mabia, Pak Sekdes, sian tulang Panjaitan. Dengke simudur-udur i, angkup ni ulos sitorop rambu on, mudur-udur anak dohot boru di hamu. Hatop hamuna dililiti andormu. Sai marrambu i ma inang parsaulian di hamu, marsiajar-ajaran ma hamu. Borungku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma boru da hela nami on. Pamasu. Bagi jo onok, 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 bagi jo. Onok, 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 onok. Ido, robe hita. Buat hamu di Simalungun, di sini, Simalungun, Simalungun. boru bere bere. Songon i nang di dongan sahuta nami, nang di horong ni hulahula nami. Raja ni amangboru, rap ma hita martangiang tu Amanta na martua Debata tu ari na mangihut on. I ma di anakhonta i, naung gabe parumaenmuna borumuna, borunami, anakmuna, helanami. Asa gabe keluarga siteringot i. Keluarga na manatungkil manangi-nangi di angka bola ni natuatua, lumobi ma di angka patik ni Amanta na martua Debata. Na gabe keluarga sibahen las ni roha i tu hita na marhula marboru tu angka na mangihut. Huhalashon hami ma i angka amangboru di angka adat na ro pinatupa. Antong amangboru, tauluti ma ate angka amangboru. Pasahat hamu ma piso pangato. Lae nami. Pasahat ma tu nian. Nian na mar, ima na marjas i, pasahat ma. Pasahat hamu ma piso ni sipangato. Tu hasuhuton. Adong pe dalan abang hamu boru. Tu piso panangkol nangkin, ai baen hamu na saut. Tu hasuhuton piso ni sipangato. Tapi na boru de pernah. Pasahat ma tu hasuhuton. Pasahat hamu ma piso alasan. Pasahat ma tu boru, pasahat. Amangboru, molo hami pomparan ni ompunami Tuan Simari. Singkop do di angka borunami, atik pe hami angka amangboru. Di angka ianakhonmuna na gabe mandandati di na naeng mangalap borunami. Pasahat hamu piso panangkol. Piso panangkol. Baik, sudah. Pasahat, pasahat. Bang, baisi ma na manjalo. Pasahat hamu ma piso panggabean, asa dipasupasu Tuhanta hita na marhula marboru. Marhite tabian ni si raja ni hulahula, hulahulanta. Pasahat hamu ma piso panggabean tu tulang nami raja i Betul. Betul, betul. Andorang so sude nian pangdaopan amangboru, pasahat hamu ma di naung tahatai marhite sinamot ni boru nami naung parumaen. 2 juta. Manggohi ma angka tulang 2,5 juta nai ate. Gabe ma jala horas tu amangboru. Jadi songon i ma di hita na marhaha maranggi, pomparan ni ompunta Tuan Simari. Songon i ma nang di boru nami, bere ni bere, dongan sahuta, aleale pariban. Lumobi ma raja nami, di sangkap ni hulahula nami, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula na marhaha maranggi. Di na ro amangboru nami, di na marpudun saut nunga dos tahi nami. Sinamot naung nihatahon disi marhite rambu pinudun godangna 20.500.000 rupiah. Di na sangkap simata ala pare amangboru nami, dipasahat nasida ma 18 juta rupiah. Panggohina ma di tingki on. di antara na bidang di pogu ni alaman ni amang boru nami Raja Hutong. Digohi nasida ma dua satoka ni hita. Gok ma sinamot ni boru nami, beremuna pahompumuna. Dongan sahutamuna, 20.500.000 rupiah. Jadi na rohanta, di na rohanta hita pomparan ni ompunta Tanggabehe mate. Gabe ma jala horas, songon i ma nang di hulahula nami, dongan sahuta nami ate. Tampellung ma disi, tampellung ma disi. Tahe, tahe, tahe. Umpa sinamot di borunta ina. Gabe. Baen hamu musik mandapothon i ma raja ni hulahula nami, Raja i Panjaitan. Musik. Ala tangkas do huboto hami molo marga ni ompunta i tuan di marga Panjaitan. Raja na mornan do i, raja na sangap. Jala na tarbarita do i sahat ro di desa na bolon. Alani i ma doli dison ro hami mandapot di dolimu, mandapothon hamu. Di naung manjalo naung dialap beremuna boru nami. Naung taulur nangkin di dongan joro na tua manjalo pas dongan saripeon sian Tuhanta marhite di naposo. Haha doli, molo di bagasan tingki on, molo di jolo nami boru nami, dohonon nami ma on boru Simaremare. Molo di jolo ni haha doli nami Raja i Panjaitan, dohononmuna ma i boru Panjaitan. Gabe tumpak songon nidok ni natuatua, ndang bulung ni sala, bulung ni tulang do. Ndang bulung ni halak, bulung ni tulang do. Marhite i ma angka haha doli nangkin hupasahat hami tu hamu sian parjamparan na pinasahat ni amangborunta Sidabutar. Paboa naung sisada boru hita, hupasahat hami tu hamu. Laos songon i ma nang di tingki on. Tung bolon do sinamot ni borunta i jalo hami sian amangborunta Raja i Hutauruk. Ala naung sisada boru hita, haha doli, hupasahat hami ma tu hamu sian i. Sahat di jolo hupasahat hami Tigaras, pahompang ni rondang ni bulan, nunga hupasahat hami tu hamu haha doli nami Raja i Panjaitan, sinamot ni borunta i, sahat ma i balian na mangolu sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Parhorasan ma di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu angka doli nami Raja i Tuan Simaremare. Mangaku bujur ma. Ro ma angka doli nami Raja i Tuan Simaremare. Tangkas do hubereng hami. Ia molo dasa bongai. Pasahat hami marhite jambar nangkin, las di bagasan tingki on, dipasahat hami dope i ma sinamot ni borunta. Ro hata ni natuatua i, hot jabu i hot marbuabua. Manang sadia pe bere manang boru, hot do i boru ni tulang. Mauliate ma. Horas hami haduan na manjalo sinamot ni borunta. Panggabean na manjalo nami Simare na manganean. Songon i ma nang di boru. Molo di boru Simare, boru Simare-mare do inna. Alai di bagasan sadari on, ala nunga sisada boru hami. Molo di boru nami do inna, boru Panjaitan do inna. Boru Panjaitan dohot Simare dohot Hutauruk dohot hamu ate. I do parangan da, bujur do inna da. I do. Molo adong angka na hurang lobi di keluarga i, tu hami ma ro marjolo, unang tu simare-mare ate, inang da, tu panjaitan ro marjolo ate. Asa tubuan siboru dohot boru. Tubuan anak na mangolu, dohot baik. Sahat tu na saur matua. Sahat tu, sahat tu bontean, sahat tu jala. Nunga sahat tu jala. Ima jambar ni Parangkok di Barat. Sahat ma hita tu panggabean, sahat parhorasan. Huhut ma dipasupasu Tuhan. Dison hita ima di parhaut ni anak gabe hela nami, boru nami gabe parumaen eda. Jadi dison pasahaton nami ma tu edangku. Alai pasupasu sian Tuhan ma jalo edangku na gumodang. Jadi, ya. Gabe, gabe. Na paboa nami ulos pansamotan tu namboru nami. Baen ma musik na parmusik. Jadi, ompung ni Hansel Doli. Baik, tulang boruta. Taruti ma. Oh, ulos. Asa tanda boru ni raja on. Marsiabinabina, marsianjuanjuan, dainang do. Boru hasianku, boru si cantik-cantikku, tabasa. Nunga magodang ho, na ingkon uli lama ho, borungku, ya, sia, ora. Mauliate ma Tuhan, nunga dilehon Ho tu ahu sirongkap ni tondingki, na boi manganju rohangki. Tung sonang ahu hasian, molo sai ra